Bwana sifiwe. Aravuze ngo ni umugabo wasifiwe. Kwa jina naitwa Pastor Dive. Aravuze ngo yitwa Pastor ngo ariko aturanye na Dive From Tanzania. ngo aza forum madafarira muri Tanzania. Yesu ashimwe bavandimwe. Mungu ashukuriwe batoka tumbu moya. Msimamizi teta huyu tunasenga pamoja hapa Mselile. Alisema neno kwako. Yeme kuna kindi kingenzaga naje ngo mundangire photographe ufotora neza. Ariko mwe njane uzi ingwara mwagwaye. Nje nagiye ku bitaro doctor arambira kandi narabibabwiye. Yarambwiye yuko ngwaye ingwara yo kubegwa. Ati kandi umuti wayo nzoza bamfotora nakana. Nigisubizo. Nuzi gufotora. Aho hepfo muri yo quartier yaho hepfo. Twara twaguhishe nawe. Yewe nikiremo. Uwo nguwo azakurema. Yeme uzi ko hari umudokiteri bavuze uri mu kuvura izo ngwara. Naramwumvishije hari umudokiteri batoye uri mu kuvura bene izo ngwara. Happy sinzi bari ndango bamwita Kanyamukwego. Arahari. Bamwita Kanyamukwego naramwumvishije. Yesu ashimwe bavandimwe. Mungu ashukuriwe batoka tumbu moya. Muri Selile uyu munsi twagize umugisha wo kubana n'abashitsi baza kutwibwira ntawe tuzi aho bavuye ariko turabishimiye cyane. Muri Selile tulipataka mgeni ila hana vitambulisho. Msimamizi teta huyu tunasenga pamoja hapa Mselile. Alisema jambo ni jako ujitambulishe. Bwana sifiwe. Aravuze ngo ni umugabo wasifiwe. Kwa jina naitwa Pastor Dive. Aravuze ngo yitwa Pastor ngo ariko aturanye na Dive From Tanzania. ngo aza forum madafarira muri Tanzania. Nimewaletea ujumbe kutoka kwa Mungu. Ngo yabazaniye abayumbe ngo hamwe na bya Mungu. Karatubesha dutemeye itaka. Jewe nigeze guca Zanzibar ndahazi. Nigeze kwasha ucya mpamposhuka pambara nk'ibyumweru bibiri. Ucya mayinga bindira amazi. Namurushe mfita kanuso gato. Karatubesha isi yashi turagira guturamuvuga gutuma. None se uko uzatubwiye adusobanuriye kumva ko twize. Ayo karabesha Mbega ntatonzi ko ni turagira gute kutwemeye ngo se nutarabizi turacagiza gute yeme aho none se twogira gute tajambo twumva karama bohotera oya yashize ari wewe. Ndugu zangu, mbona mnatia kelele? Aravuze ngo se kubera iki mutashize mu gisirimba ca makelele. Mwache fuwe niwaambie ujumbe wa Mungu. Aravuze ngo yize muri fuyo ngo biganye na bya Mungu. Yeme uko gatwavangiwe. Nubwo duha tuvuga sendo tungutahasigura. Nibimuvuga utumwa nawe sinzi kuntavuga. Karaza kutubwira amakuru yabo biganye bya Mungu. Ubwo turi mu biki? Uze abavuga twumva Tanzania. Nabivye. Iyo tuvuye hano tukagenda. Yeme Telefone dufate neza. nje sinzi gani Giswahili Murebe hamwe se neza. mamwumva Igiswahili yakomeje kutubesha Karavuga amakuru yo mu rugo rwiwe nawe. Karavuga foronye wadafari. Jegapi Ngo yabana za Mungu. Bizo bitarimo. ukwiserire uyu munsi homze uko turagira gute Ifu y'ubusa. ko murabona sendo tutabintu ko bavuganye ku ruhande Nikaya moya udufaranga. Umwanya wacu gusa matayo twishimye. wose bwije tudasenze ngo twaje muri serire Tugiye. Mureke undi mwanya nasura kutubesha. Ndamba kora tugende. Oya dusohoke ahubwo tumusohore. Atwicire Selile kubera iki? Ahubwo tumusohore twe dusigara. Kandi nyine no. ahubwo uvuze ukuri Reka nasura guhotera. Nasura kuvuga amagambo atari nkayo. jewe kera siko kumurambirwa Jenda msora mumpe kumpa umwanya. Tamwe unasohoke. Wanasema sema naongea mzuri. Tena uko mzuri tu. Na mimi naona sura yako ni mzuri. Sasa ndugu yako, unaona hawa watatoa sadaka mzuri? Aba. Sadaka. Ya Mungu. Tafatana na mfuko yako. Isiwe ile masamfra zile za Zanzibar. Abanatowaka mimi. Wanatowaka? Hao na mtu mmoja 50 50. Nafatana na mbovu. Tafatana na Kristo tahubiri. Wewe ukihubiri vitu ya nani asengo vya msalaba. Hawatatoa. Lakini ukihubiri vya baraka watatoa faranga wote. Huyu juzi alipanda pantalo. Ali baraki mugusa maneno yenye Kristo malihubiri, upasteri malihubiri. Nimgusaka kapita natoa sadaka, katoa pantalo. Mahubiri ya baraka na sadaka. Na tikio unaweza kulipia kurudia Tanzania. Acha niwaoneshe nibadilishe mahubiri. Ndio sasa. Ambie vitu vya baraka. Haleluya kanisa la Mungu. Ngo haleluya ngo kanisa rya Yesu. Haleluya tena. Ngo haleluya ngo bugira kabiri. Tunasema tena Bwana sifiwe. Umwaravuze ngo yaturanye na asifiwe. Nimekuja huku ngo yigeze kuzino kuwaambia kama ngo kubabwira ngo ibikama mlishabarikiwa. Mwigeze ngo kubatizwa. Mmeshabarikiwa. Ngo mwarabatijwe. Musifadhaike. Ngo ntimukigere. Umeshabarikiwa. Ngo mwarabarikiwe. Ile maombi yenu yote ngo ya masengesho yanyu ya kera Mungu ameshaijibu. ngo bya Mungu ngo nijibu. Zile shida zenu zote ngo bya bitatizo byanyu Mungu ameshawajibu. ngo Imana ngo ni response.
siku mlimaliza mko mnalia. ngo iminsi ngo mwamaze ngo mutarira, Kicheko kinakuya. ngo ibisheke yabibazaniye, Kicheko kinakuya ndugu ngo zangu. yabazaniye ibisheke ngo nshuti zanje, Kama Waisraeli walipata mane, ngo munsi ngo Abisiraheli bari bane, Mungu atawafanyia vitu vya maajabu. ngo yigeze ngo kuimba izahabu. Oh haleluya. Oh haleluya, Oh haleluya. haleluya. Kandi Mtakuwa mnakula kila siku. ngo muzomurya ngo Mtakuwa mnakula kila siku. ntimuzigera ngo musubira kubishimba. Ndagala kila siku. Bidagara ngo nabo bari baturanye, Taka niwaombee ngo nigeze gutaka ngo umunsi umwe ili baraka za Mungu zikuje kwenu. kugira ngo baraka, Ili Mungu awajalie neema. kugira ngo mubane na nehema, Mufarijike wa ndugu zangu. mugira ngo mugire ngo mucubahiro. Oh haleluya. Haleluya, Mufarijike ndugu zangu. haleluya. ngo mugire ndugu yangu, Mufarijike ndugu nuko zangu. ijambo ry'Imana rivuga Mufarijike ndugu ngo zangu. musubira mufarijike, Mungu atatenda mema kwenu. ngo bya Mungu ngo yari Mungu ikimeme, anatenda mema kwenu. ngo yongera bikimeme kandi, Mungu atatenda mema ngo kwenu. yongera bikimeme kandi. Neno la Bwana ngo litukuzwe. Imana ngo iravuze ngo Neno la Bwana litukuzwe. ngo Neno la Bwana litukuzwe. ijambo ry'Imana ngo ribatwike, Mtakuwa mnapendeza kila siku. ngo muzahora mubereye ngo buri munsi, Viato vizuri, ngo ibirato ntibizahengama, nguo nzuri, ngo amahuzu meza gusa, hereni mazuri ngo herene nawe nuko azaba na bere, mabisho mazuri. ngo na biju nawe yari Ndugu zangu, ngo inshuti z'Imana, mufarijike. ngo mugire ngo umutima mwiza, Bwana apewe sifa. ngo Imana ngo yari kumwe na sifa. Amen. Amen. Sawa, kwa heri ndugu yangu. Kwa heri baba. Kwa heri. Tushukuriwa sana. Mumefanya vizuri. Na sisi tulishukuru sana, balikupenda. Balinipenda. Urudi yake. Asante. Ndakuya nirudie ingine siku. Ingine siku. Safari njema. Ubahage? Ntabambiye. Asante baba. Asante chef. Asante sana. kweme ariko uyu munsi urambabaje. ndatangaye iyo uravuga ubutumwa ni guteguriye niyo mbimenya sinzi ariko dukubiswe n'ikuba mwasubona ijambo ry'Imana umwanya wacu dutaye ku gusa. ariko sendo tukuya tukoze iki Ubwo ni katubwirije. sendo taraje reka je narambiye ko aza ngo atubwire arasa avuga yuriya muvuga butumwa yagiye kuzana naza tubwire n'ukuri iriya tike twatanze jewe mbabajwe nari amafaranga umuntu umuntu yagize atanze nyine umuntu Nuko ubwo si umuntu yareka yakora gusaba itike twavugira gute akareka agiye arira kurira gusa ariko zira faranga kandi zirambabaje gani Imana zikora cyazanditse Pi! twazanditse twatanze mu bitabo umuntu azitanze bitamuvuye ku Mutima mutima takitu. pi Si ugupfa kumutana turebe nuko fa kumuha nyine ngo atuve imbere duhora tubona abavuga butumwa noneho uyu munsi Ariko- aradukoze niko sendo niko se iba ngo wicara uvuga amakuru Uba y'uriya musabira mugabo ejo utaricara. Cyane. tubwire amakuru uramuvuga butumwa nuko byatubabaje uramuvuga butumwa mukuye Yewe wadukoze tubwire aho n'ukuri. wamukuye Mwese kumara mumfatirije ngo sindoto. Uramuvuga butumwa avuye Tanzania. turaziranye cyangwa mukuye mu muhanda Oya turazira. niba muya hepfo no hepfo umunani Uri ntabwo yabavuye. muziranye no. none Dar kuri es Salaam yakize neza. gute uriya Ni Je nabonye- twariganye. nabonye uriya ni umutekamutwe Yababwirije gute? reka ko twumva Tumara neza kumva. Ndetse nasobanura tumva. Mwadutakarije umwanya gusa. Ari no kuri yigishe neza yemwe. ese ukisobanura ko kucyumva neza None sobanura byo ntanyuma. Ndahereka no kugira icongereza ugasobanura ikinyamurenge kandi utabuzumva. Uzumva nawe nariko numva. uko biriya bintu Uko bagusobanura Imana iramufasha. ese ubundi sendo kiriya giswahili wacigiye he tubwire ukuri uvuga ko Twumva igiswahili igiswahili. wacigiye uduhora nawe hano iminsi yose so dusangira akawunga n'ibishimbo Ayo, igiswahili kuva muri fuyo naracize. Wanti wize usome. Maneno magumu nti Cha wayize kuri. Tanzania? Mwega yo usanga utarize maneno magumu. Tuzi maneno magumu. icya Tanzania waracize Icya Tanzania uburyo waracize. wosobanurira umuntu None se wari kubona nariko ndota se nariko sobanura. sendo Nukuri naracize. uramuvuga ubutumwa Sinzi data Oya, ahubwo- tugasubwara bene bari bavuga ubutumwa ntitwafashijwe Tumwafashijwe gusa muvuge ko mutafashijwe. twapfuye gutwazwa n'ifaranga zacu twapfuye kuzitanga n'ifaranga zacu zigendeye Bisoga ko Imana ngo timwapfe gutanga. ko ukuye mu isoni gusa None nisho mwariko muheza se kuragira ngo wowe tizarusha wamuzanye ni wewe muri kuzitanga serire turakwiyamye tugasuzana bene bari bavuga ubutumwa kutubwira ibintu zaba za Inyo Mungu zose kutuzanira ntitumenyereye bariya bavuga ko bameze uko bene bari iyo dusenga twenyine twari gufasha. twari gufashwa uyu munsi uko munsi ntitwapfuye wahomze. ubusa Ikibazo mbonye simwe mu gifite. Nuko utamenya ururimi. Niriwe. Mwiriwe. ni meza ni meza epi dore intebe ndicara se nari ngeze hano gusa aribyo nariko nshaka sinzi ko mundangiye Ko arashaka iki? Baramurangira iki? Baramurangira iki? noja gutinda iyi ntebe ntizibuze umugenzi wanjye yeme ko nta kindi kingenzaga naje ngo mundangire photographe ufotora neza ariko yemwe tumaze iminsi tubona ibintu byinshi wari ushaka iki fotografi epi none uko ni gute urasiga ari hehe foto ewe ko ndabona ufite telefone nziza reka tugufotoreshe telefone naje hano yafotora neza kandi nawe urayizi ndagufotora Bakoresha telefone. ariko ko muragogwa n'iki ko mwatangaye ariko mwe nje nizi uzi ingwara mwagwaye nje nagiye ku bitaro dr arambwira kandi narabibabwiye
yarambwiye yuko ngwaye ingwara yo kubegwa ati kandi umuti wayo nzoza bamfotora na kano gusa yonyine ntihagire uzamfotoza na telefone. ariko yemwe muzi ko bya bintu bya happy ari seri ni seriye ntabwo ari seriye nta ntokazi ko so niko yewe none ibintu yabonye kwiruka mukuriya ariko none ndatangaye yeme uzi ko hari umudokiteri bavuze uri mu kuvura izo ndwara naramwumvishije hari umudokiteri batoye uri mu kuvura bene izo ndwara Happy sinzi ndango bamwita Kanyamukwego arahari bamwita Kanyamukwego naramwumvishije Kanyamukwego nuwo ni uri mu kuvura bene izo nzogenda tuzamugera ura naramwumvishije nzogenda aho ngatamugezeho uwo mudokiteri ngo ari mu gutoramwo n'abandi ndwara z'imodoka nukuri twagiye happy yaduhishe uko ariyo mpamvu yaduhishe muturangire natwe gatuzogenda urumva yatangiye toka zamani none urumva nazagenda none wenda ukazantoramwo nanje king Kinga tora uvuga ni ndege batora mu ndege kinga kandi cyo nariko niyumvamo none niyo wabaye kandi n'umusa ko yiwe wabaye kinga nawe mwe mureke ibyo murimo sibyo byanzanye je gusa mu ndangiro mu photographe uzi gufotora neza bene irya foto abantu bareba akazavuga ngo si mu photographe ni uwa bene mu photographe uzurema isubizo nawe ko bitangaza ko sukurema ejo bundi hari poster ya foto ndibona cyane ko tekereza yamangira ku kuneza iyo foto ya ngukuma yewe ko warunyishe oya kinda kwereka kuri poster nimubwire happy kabisa ndumva gisubizo ariyo wa mbere gisubizo no hose kabisa ari ku mwanya wa mbere ukazamuka suvuga ngo mwabye ngo azomuremba Imana yararemye ari kiwe azasi kuri kose gisubizo happy arasubizwe Happy umva nkubwire wamugenda mwibarabara urahura n'umuhungu w'inzobe ikiremwa gihagaze muremure agira ubwanwa gutya bwiza buconze gutya nuwo ni gisubizo nuzi gufotora aho hepfo muri yo quartier yaho hepfo twara twaguhishe nawe yewe ni ikiremwa uwo nguwo azakurema aragusiga mama genda no ngo dogiteri nukiba happy nyine arabura ingwara gutora kandi genda uzotubwira ingene yagufotora ariko bazavuga ngo izina niwe muntu cyane gisubizo arama gusubiza nyine ibyifuzo byawe yo ariko uzi ko ari byo nyine uzi ko dogiteri urupapuro yanyandikiye nasomye munsi nkabona handitse ngo gisubizo kano naho niwe yariko ndangira uzoza mfotora ariko hano mwisi uzi ko hano mwisi ari nje nyine wagwaye iyo ngwara gusa yo kubego Imana izomfashe nzoyigumana reka nyirukanke nje kumureba genda nuko reka nje kumushaka